ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبوليوان مسلمة بكجرتن هندت نجيني ربي اسن الرهاجرات ويجا درسي كن اسمها تدوري الإحسان جنو ونجل كمنا يجا الإحسان إحسان يكما بيكمو صدركات كامراتبة دين إسلاما كيساهي إسا أولانا دافي إسا قد دا يجانا دوران درسيني إحسان يجو مال يجو إحسان يجو نك أفانيتي فالا وان تكو بلي سودا تكا بديتي أمو إحسان يجو وان تكو الإتقان إتقان جرما إسا أكا وان تكو من آساني تلچني هججو لا يجانا أك شريعاتي تمو مراقبة ربيتي في السر والعنن ربيني قد سبحانه وتعالى وفقبت سودات جولا حالا كمينو حالا دوكسات تلي تاتي حالا قبات تلي تاتي حالا قبا كان كيجي ترتلي حالا نما وجي جرتو تلي حالا نمني سيارغو تلي حالا نمني سنقرت تلي أتي ربي كان كي سبحانه وتعالى قدين إساتي في أكو مسان إن إساتو سيارغاته إسابيته وفي الرت سودات جولا يجال أكو مثلا أركان إحسانا تكاوتبان إحسانا توك الناس مالي هو أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك كان يجتم مالينا أتي ربي كان كي سبحانه وتعالى قبرونا كأنك تراه أكو مواني سقرتو تتي سقبرونا يجانا فإن لم تكن تراه يواتي الليك يسنقرتاتي فإنه يراك إني سبحانه وتعالى يوم سيقر على يجال إحساني الرأولانا صدركاتي كناف صدركاني ساكان أولانا على يجال رقان سني اللي حديث جبريل عليه السلام يومو نبي ربي برد فينا قهفر من نسان الحاجراته أركان إسلام الراهج الكبه التانسي أركان إيمان التانسي سنبوداني أركان إحسان التانسي مال جدين يا محمد هو جدين أكبرني عن الإسلام دوران درسي إسلام الرانا هم جدين نبي ربي نجانين نقاف رمان نسان الرهاجراتو إسلام جدشان أن تشهد أن لا إله إلا الله أتي رقابه دا ربي ملي قبرمان ربي ملي هكان قبرمان كان جرته رقابه دا وأن محمد رسول الله محمد إرقام إساتها تو رقابه أكو مثلا صلاة وقت إسايده ولا قال إسايده أك ربي سبحانه وتعالى سأججت أك إرقام ربي تسبر سيست أك سان كراغ وراني تسجدون التانسته زكاة قبين ربي سبحانه وتعالى سيكن الراهي يومو زكاة نست وجبدي تكادر كام تتاته الراباس ولا تكاهو كنو ده warroota zakaan ilaallatuuf jecha warroota kennamuufiif jecha warroota kennamuuf kennita jechaadha. ittaansitee soomana ramadaanaa soomuudha muslimtoota waliin ittaansitee hajjii beeytii rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hajjuudha jedheen achiinillee jibriil ni jedheen akhbirni anil iimaan iimaan irraallee naa himi yaa muhammadi hoo jedheen qaala an tu'mina billaahi ati rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tokkochoomsitee itti amanuudha jedheen وملائكته ملائكته سالة يجعل وكتبه يكمسن كتاب سالة رب برا سبحانه وتعالى أبو إساني باين نسانيتي في أكمسن كدبة مني وليني كدبة من اللي يجعل أكمسن ورسوله إرقمتوت سالة يجعل اتمنوا حقار ربي برا سبحانه وتعالى إرقمني يتمنوا لا يجعل واليوم الآخر قياب ودات التلي قيان آخر الله
guyyaa sana keessa guyyaan boodaa ka jiru ta'uu isaa itti amanuudha. Guyyaa kaafamaatiif, guyyaa herreegaatiif, guyyaa mindaa itti argataniif, guyyaa hisaaba jechaadha. akkuma san ammallee an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, ammallee murtii rabbii subhaanahu wa ta'ala mi'ooftuudhaa fi hadhooftuu isiitittillee amanuudha jechaadha. kanniin jechaadha. erga sanillee jibriil alayhi salaam ni jedheen jechaadha, akhbirni an il-ihsaan, ihsaan irraallee naa dubbadhu jedheen jechaadha. naafimi jedheen. maal jedhaniin? al-ihsaan, ihsaana jechuun jedhaniin an ta'buda allaha, ati rabbii kan kee gabbaruudha, ka'annaka taraah, akkuma waan isa subhaanahu wa ta'ala isa gartuutitti isa gabbaruudha jedhaniin. fa'in lam takun taraah, yoo atillee ka isan garre taate fa'innahu yaraaka, inni subhaanahu wa ta'ala si garaadha yoomuu bakka kamittuu haala kamittuu si garaadha jedhaniin jechaadha. kanaaf fa'ulima wanti kanarraa hibarru diiniin islaamaa bakka sadiitti sadarkaa sadii ta'uu isaa barraa jechaadha. irra olaanaan isaa ihsaana. walaa yumkinu an yabluga haadhihi almartaba hatta yutammima alislaama thumma aliimaan. namni tokko sadarkaa ihsaanaa kanatti ka waan gahu hin taane jechaadha. turaan dursee islaamni isaa guuta, islaamummaan isaa martabaa sadarkaa islaamaa guutuudha. itti aansuudhaan sadarkaa iimaanaa, iimaanni isaa toluudha jechaadha. namoota muraasa jechaadha ka sadarkaa kana subhaanahu wa ta'ala rabbiin isaaf laaffisee gahu jechaadha. kanaaf ati sadarkaa kana geette jechaan sadarkaa ol aanaa geette jechaadha. iimaan akkuma beekamu ulamaa'onni maal jedhanii? kullu muhsinin mu'minu muslim jedhan. hundumtu muhsina mu'minaa fi muslima jedhan. li'annahu laa yumkinu an yabluga martabata al-ihsaan, martabaa kana gahuu kan danda'u jechaadha. حتى يتمم الإسلام والإيمان. وليس كل مؤمن محسنا، أكما مؤمن هندمت محسنا تاني يجارة. فليس كل من بلغ درجة الإيمان بلغ درجة الإحسان. أكما سن نمني درجة صدركا إيمانا لغه صدركا إحسانا غه جيتشو أكما دندين لأن درجة الإحسان أعلى وأرفع. درجان تكا صدركان إحسانا أكان أولانتو لا في أكان ألفور أمتو يجار. إحسانا كيست واحد دو غرتا يجار، واحد دو تو سمودتا، واحد دو خنرت أوسو قبض يجار. أتي نفسي تنتيتي والآن سقوتشو قبض. أتي نفسي تنتي طاع ربي رت سبحانه وتعالى صبرسيسو قبض، أوسو قبض، لينجسو قبض. أكو مسن وان ربي سبحانه وتعالى الراسي سيرمو قبض تكاف قد يسار اللي يجار. kanaan jaalala rabbi argatta. ati martabaa takka sadarkaa kana geette jechaan kan kee rabbiin biratti subhaanahu wa ta'ala akkaan jaalatamaa ta'uu kan kee argisiisa jechaadha. kanaaf namni hunduu sadarkaa kana gaga'u hin taane jechaadha. akkuma beekamu muslimni hedduudha, muhsinni ammoo irra waa xiqqaadha. kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra sadarkaa olaanaa kana argatu irraa hin haa taasisu. sadarkaa kana argatte jechaan atiin akka rabbii kan kee subhaanahu wa ta'ala biratti jaalatamte jechaadha. kana jechaan waan xiqqoo gurguddoo inni irraa irraa hiseeramte, waan xiqqoo gurguddoo inni itti si ajaje hundaa'uu guutte jaalala rabbii subhaanahu wa ta'ala ka argamtu jechaadha. kanaaf adhaan tanaa fi sagantaa keenya takkaahuu barumsa keenya ka waa'ee ihsaanaa kana ka akkaan barbaachisaa tahe asumarratti goolabnaa jechaadha. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. ونحمل هم هدي الجاليات بآيات الكتاب البينات، بها كم أبصروا سبل النجاة، فضجوا بالشهادة ناطقين، فضجوا بالشهادة ناطقين.